Esaki ta un di e partinan tambe di e kampaña aki ku den di e simannan ku ta bini aki e ta bai wòrdu publiká. Pero akinan trobe hende hòmber pa ku hende hòmber mes tambe ta para ketu riba kiko ta e ròl di hende hòmber. Kon e sintimentunan di un hende hòmber ta hunga un ròl den e situashon di di ya violensia doméstiko. Pasobra tin hende ta pensa hende hòmber no tin mester yora, no mester ekspresá emoshon, pero ora ku bo wak bon, hende hòmber tambe ta hende. Dus nan tambe tin emoshon i no ta masha normal pa un hende hòmber yora. Asta por ta E por yora dilanti su yu, pasobra e yu tambe tin ku rekonosé ku tin emoshon, ya. Anto ku e ta e e tata, e hende hòmber ta un hende sinsero ora e ta ekspresá su emoshonnan. Pero hopi bia hende pa bèrgwensa no ke ekspresá nan emoshon. Nan ta tapa esaki, anto esaki por wòrdu, e ta sali despues di otro forma, nan por ta ku hopi rabia òf ku tene nan mes atras ku nan no ta sali padilanti, pues e debate entre hende hòmber ku hende hòmber ta masha interesante i nan mes por a siña i siña otronan hopi for di esaki.